Halo kalian para penggemar olahraga bola voli. Di video kali ini Mimin akan menginformasikan jadwal pertandingan hari ini, putaran pertama Livoli Divisi Utama 2024, lengkap peserta, daftar klasemen terbaru dari sektor putra dan putri. Berikut ini merupakan jadwal pertandingan hari ini di putaran pertama, Rabu 23 Oktober 2024. Dari grup DD Putri, mempertemukan TNI Angkatan Laut versus Jenggol Sport Sidoarjo. Laga ini digelar pada pukul 13.30 waktu Indonesia Barat, live di Moji TV dan streaming di aplikasi video.com. Dilanjutkan pertandingan dari grup B Putra antara Lavani Napi versus Eka Mandiri. Laga ini digelar pada pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat, live di Moji TV dan streaming di aplikasi video.com. Selanjutnya pertandingan dari grup B Putra, Indomaret Sidoarjo akan berjumpa dengan Perumda Tirta Bagasasi Bekasi. Laga ini akan digelar pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat, live di Moji TV dan streaming di aplikasi video.com. Berikut ini merupakan daftar klasemen sementara setelah pertandingan di matchday pertama hari ini, Livoli Divisi Utama 2024. Dari grup A Putra yang dihuni oleh 5 tim, yaitu BIN Pasundan, TNI Angkatan Udara, DPUPR Rafa Binar, Singoyuda, serta Yuso Yogyakarta belum memulai pertandingan dan baru akan memulai pertandingan besok ya guys. Klasemen sementara dari grup B Putra, Indomaret Sidoarjo berada di peringkat pertama dengan 3 poin, Ganepo berada di peringkat kedua dengan 2 poin, Perumda Tirta Bagasasi Bekasi di peringkat 3 dengan 1 poin, Lavani di peringkat 4 dengan 0 poin, Eka Mandiri berada di dasar klasemen dengan catatan 0 poin. Sementara itu dari grup DD Putri, TNI Angkatan Laut memimpin dengan koleksi 3 poin, Petrokimia Gresik Pupuk Indonesia di urutan 2 dengan 3 poin, Jenggol Sport Sidoarjo di urutan 3 dengan 0 poin, sementara itu Bandung Tektona di dasar klasemen dengan catatan 0 poin ya guys. Klasemen selanjutnya dari grup EE Putri yang dihuni oleh 5 tim, yaitu TNI Angkatan Udara, Bank Jatim, BIN O2C, Yuso Yogyakarta, serta Lombok Electric PLN belum memulai pertandingan ya guys.